nena pano wachiwiri kwa sipikala wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa afika kale pamalo pano. Ndikuonanso ndithu akuluakulu ena monga atiye Kyungu ali pamalo pano, atiye Kaomba ali pamalo pano, agomani ndithu aliso pamalo pano, akubanja alipo ndithu pamalo pano ndi cholinga chofuna kuzapereka ulemu kwa amene anali tate wa dziko lino. Ndi mmene tikuchitira kuno kulilongwe mwina mongo kumbutsana kunena kuti a Hastings Kamuzubanda anamwalira pa 3 November mchaka chimenechi cha 1997 ndipo iwo anayikidwa mwezi wa Disemba chaka chomwecho. Ndiye ndikofunikira kwambiri kunena kuti kunena kuti amalawi tiziwakumbukira anthu amanena zokuti tsogolera amene anali wa masomphenya misewu imene timayionayi zitukuko zimene timazionazi anali munthu amene anali woyambirira kuonetsetsa kuti dziko la Malawi lili pabwino. Ndiye apa ndilinso ndi ena amene ndikufuna kuti ndicheze nawo. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Tsiku la lero la Kamuzu Day tilikumbukire motani? Tsiku la Kamuzu Day ndilofunikira kwambiri ku mtundu wa Malawi, ndipo tiyenera ulikumbukira chifukwa cha ntchito zabwino zimene Dr. Kamuzubanda anagwira komanso banja lawo zimene linachita. Mwanena kuti ntchito zabwino zimene Akamuzubanda anagwira, mwina mutatambasulako ndi ntchito ziti mwazina zimene Akamuzubanda anagwira mu dziko la Malawi? Akamuzubanda tabwera kuno anatitsogolera pophwanya chitaganya cha Rhodesia ndi Nyasaland. Anatitsogolera polimbikitsa chipembedzo, maphunziro, mwachitsanzo Kamuzu Academy, ulimi wa makono, mukumbuka ma-EDD amene anatsekulidwa nthawi imeneyi, komanso kulimbikitsa umodzi, unity, pakati pa anthu a dziko lino. Anali munthu okonda kuti anthu ache akhale ndi umoyo wabwino, akhale olimbika pa ntchito, komanso atha kukhala anthu odzidalira pa chikhalidwe chathu. Mwakambapo nkhani yonena kuti anali munthu okonda umodzi. Ukuona kuti pali kufunikira kwanji mu tsiku la lero lino kuti zimenezi tizipitirize kumakhala limodzi mwabata ndi mtendere? Chitukuko kuti chiyende bwino mdera mdziko, anthu mwene okhala okondana, ogwirizana, ochita chinthu limodzi kuti china chilichonse chofunikira chipite patsogolo. Andi anatimangira Kamuzu Academy imene yathandiza kwambiri kuti tikhale ndi ana ena amene aphunzirapo akutithandiza ma-department opambana-pambana, makampani opambana-pambana. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene momotu ndi imene tayankhulira ndi atiye Akaomba amene ndithu amafotokoza kunena kuti Akamuzubanda anali munthu wokonda dziko lawo ndipo amakhulupirira kwambiri nkhani ya umodzi. Apanso ndili ndi amodzi akubanja amene wandithu ndi Akeni Kandodo amene tikufuna kuti ticheze pano. Takulandirani bambo Kandodo. Zikomo kwambiri. Nkhani yetu ya leroli ndiyokumbukira amene anali bambo wa dziko lino woyambirira a Hastings Kamuzubanda. Ngati akubanja mumakumbukira motani za tsiku limeneli? Ife ngati akubanja tsiku tilofuna kwambiri kuza kuti ndi tsiku limene timakumbukira malemu Kamuzubanda, ndi tsiku limene anabadwa. Ndifosangalala kwambiri kuti chaka chino boma la Gwapo latithandiza kwambiri ma preparation onsewa takhatupa limodzi la boma, ndipo ndifosangalala kwambiri tuyamika president athu Arthur Professor Mutharika kuti thandiza kuti mambo ukhale wapamwamba ngati mmene mukuoneramo. Kupita chitsogolo mukuona kuti amalawi tizitani makamaka pofunabe kutsunga ngodya zimene mtsogoleri wathu woyamba wa dziko lino angatiphunzitse? Ife tikuganiza kuti fundo zimene Kamuzu anakhazikitsa ukageza mozama ndi fundo zothandiza dziko lililonse kuti litsatire fundo zimenezo likhoza kuchita bwino. Choncho tingolimbikitsa amalawi kuti apitirize kukumbukira ndi kugwiritsa ntchito maupangira amene Kamuzu amapereka. Kupita chitsogolo tsiku limeneli mukhoza kukonda kuti tipange zotani? Zambiri zinachitika kale ndipo zikuchitika. Chimene tikupempha mwina kuti tiwonjezere zochitika ndi kukonza malo ano pamanda pano monga muona kuti mpanda kupalibe
pofunika mpanda wabwino kuti pazikhala secure. Also 2 pafunika office, also pafunika library, pafunika malo kuti pathu makhazi unetsero ukatunda meka muzamagwitsa ntchito anthu akubwera pano aone manda komanso aone zina zimene muzamagwitsa ntchito kani magalimoto zina zotero tikatero nditi value ya panopo ikwera kwambiri muzoti pano pakubwera matourist osiyanasiyana komanso even amalaya ambiri amabwera pano kudzaona nditi tipake improve malo ano kuti akhale malo apamwamba kwambiri. Achinyamata amene abadwa kumene mungawauze zotani amene mwina sakudziwa bwinobwino zakamuzo mawu anu otsiriza kwa achinyamata amenewa angakhale otani? Mawu anga ndi olimbikitsa achinyamata choyamba alimbikire sukulu chifukwa muzo zimene amafuna kuti anazipita ku sukulu. Chachiwiri tipitize mapeka ulemu kwa anthu akuluakulu komanso atsogoleri athu atikatero ana wakula anthu abwino amwambo komanso zawo zayendera chifukwa olo chauta amafuna ana akhale amwambo komanso azimbika ntchito komanso kumayambika sukulu. Ndathokoza kwambiri. Amene wotu anali Ken Kandodo kuyimirira akubanja kufotokozapo ndithu kuti kodi ngati akubanja tsiku limeneli alikumbukire motani. Apatu taona mlendo olemekezeka Alfred Gangata afika pamalo pano ndipo iwo atengedwa ndithu kupita ku pamanda pamenepo kuti akaone komanso pamene posachedwa pompano ukhale mwambo oyala nkhata ukhale ukuyambika. Ndiye bwanji ndikutengereni pamwamba pamenepa tione kuti kodi pamenepa pakuchitika zotani. ali pala anthu ena amene abwera olemekezeka enanso tawaona achipani cha Malawi Congress koma sanavale za mawanga alipo mpano. Taonanso makamaka amene wa second deputy speaker amene wa Victor Msowa alipo mpano ndipo akupanga ndi mmodzi mwa anthu amene akhale nawo makamaka anthu akuluakulu amene ali pano. Komanso taona onena kuti pali azibusa osiyana-siyana amene apemphera pamalo pano. Mpata tiyankhula nawo. Kunena zokuti mwambo umenewu ndi mwambo wa Malawi wonse ndipo pasapezeke munthu wina ovala makakachi pane chifukwa ichi ndi chinthu cha dziko lonse. Iweyo utazungulira pamalo pano ukuona kuti pakuchitika zotani? Zoonadi pamalo panopo tinezoona palibe amene wavala makakachi pane. Ngati ikuoneka nsalu yonena kuti mwina ndi achipani ndiyo mwina pali nkhope yakamuzu. Tinaona wo mwina di anthu ena achipani zina anabwera pamalo pano kuti pa galimoto atadzadzana awabweza
ndi zimenezo ndingafotokoze ndi zimenezozo. Nkhani ina pano tikufuna kuti tione kunena kuti kodi china chimene chichitike ndi chani pamene anduna olemekezeka akubwera kukakhala pasi. Pamene papa zimene zichitike zonena kuti andunawa makamaka amene wa Alfred Gangata ndi amene ayale nkhata pamalo pano. Akayala nkhata akubanja nawonso ayala nkhata zawo zosiyanasiyana ndi mmene zikhalira pano pa Kamuzu Mausoleum. Mene moto ndimene ndikuchezera ndi Labeka pano pa Kamuzu Mausoleum pamene ndithu pali mwambo umenewu wokumbukira amene anali mtsogoleri woyamba wa dziko lino Hastings Kamuzu Banda. Apa ndikuti mlendo olemekezeka akupita kukakhala pansi ndipo kusanjaku ndikati ndione Mama Kazamira amene anali official hostess nawonso afika pamalo pano ndithu kusonyeza umodzi umene tili nawo kugwirizana ngati Malawi kukumbukira tate amene anali wa fuko lino. Mongo kumbutsana kunena kuti tate wa fuko lino amene anali Hastings Kamuzu Banda anali munthu wokonda zamalimidwe ndipo iwowo amakhulupirira kwambiri kuti anthu tizilima. Amanena mobwereza kuti chuma chili mnthaka. Amatanthauza kunena kuti Amalawi tizilimbikira pa nkhani imeneyi yolima, pa nkhani yokhala ndi chakudya chokwanira. Dziko limene lili ndi chakudya chokwanira anthu ake amachita chitukuko, anthu ake amakhala athanzi ndipo Kamuzu Banda zimenezi amalimbikitsa kwambiri. Bwanji apa timve nyimbo ya fuko la dziko lathu. Zikomo kwambiri tikuza kukhala. Your Honor, distinguished ladies and gentlemen, before we commence our program this morning, let me humbly invite Sheikh Baisi to grace this occasion with a prayer. Sheikh Baisi, please. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Ala kulli hal wa fi kulli hal. Tukuya mikani ambuye Mulungu kumawa kwa siku la lero chifukwa chotipasa moyo kutisusa pa ntchito ya imfa imene tinanayo usiku. Ndipo tukuya mikani chifukwa chosongana malo ano pamene tili pa ukumbukira mtsogoleri wakale wa dziko lino amene adatichosa m'manja mwa Asamunda ndikutipangisa ife ukala oyima patoka pozilamulira. Allah mtsogoleri amene sitimakumbukira chabe koma anagwira ntchito yayikulu kwambiri ngakale kuzipembezo kumene adatumikisa zimene zonse zikazi kupezeka ndi kupembera mmene akufunira. Tukuya mikani ambuye Mulungu pakati patu pali anduna amene ayimirira mtsogoleri wa dziko lino amenenso iniwo mudamusanga nokha mu chaka chino cha 2026 kuti akale mtsogoleri wathu. Mudasonya chala chanu ife nkumalizira dziko lonse la Malawi nkusanga iye ukala mtsogoleri wathu. Mpase ninso moyo wautali
lunda komanso ndi chikondi. Tikukuyanikani Ambuye Mulungu pamene wina aliyense asongana malo ano kudzayikira umboni za mtsogoleri wakale Dr. Kamuzu Banda amene anagwira ntchito yayikulu yotamandika ikuoneka ndi maso, zina zimene anagwira ndaye imene mpaka pano zikuoneka. Ambuye mulemekezeke. Lemekezani wina aliyense amene asongana malo ano chifukwa chosayikira umboni umenewu. Lemekezani amene akulamulira kuchokera president, nduna zake, ma MP, makansala ndi onse amene akugwira ntchito mboma mozipereka. Tikupempha Allah mwapaderanso. Lemekezani wina aliyense amene akugwira ntchito ina iliyonse ya mdziko muno, akale wa chikondi wogwira ntchito pofuna kutukula dziko lathu osati kubwezeza mbuyo. Tapempha izi kuchokera kwa atumiki anu amene anabwera kalekale kuchokera bambo athu Adamu, Abrahamu, kusafika Nowa, ngakhalenso Mose, Davide, Solomoni komanso Isa kapena kuti Yesu, kusafika pa mtumiki Muhammad salama, onsewa mafaza chikondi. Ambuye Mulungu dalisani nsongano uno, dalisani mapembero ano, muli monsemo tipangeni chikondi chanu Ambuye Mulungu. Amen. Thank you very much, Sheikh. Honorable Alfred Luwani Gangata, MP, Minister of Youth, Sports and Culture. Honorable Victor Musowa, MP, First Deputy Speaker of the National Assembly. Honorable Justice Bruno Kalemba, Representative of the Chief Justice. My Lord, Chief Justice Richard Banda, retired. Honorable Simplex Chitiora, MP, Leader of Opposition in Parliament. Mrs. Jane Zanjalimodzi, Representative of the Kamuzu family. Mama Cecilia Tamanda Gadzamira, former official government hostess. Major General Lakson Piri, Representative of the Chief of Defense Force, Malawi Defense Force. Commissioner Mavuto Mbobo, Representative of the Inspector General of Malawi Police Services. Your Excellency Dr. Nancy Saungweme, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi, and Dean of the Diplomatical, and all members of the Diplomatical here present. All senior government officials here present. Honorable David Kambalame, Regional Governor of the Democratic Progressive Party, and all members here present. All paramount chiefs and all traditional leaders here present. Honorable Gift Nanguni, Member of Parliament for Lilongwe City Center, and all members of Parliament present here. Your Worship, Councillor Peter Alex Banda, Mayor of the City of Lilongwe, the officiating clergy, and all the religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good morning. Your Honor, today, 14th May, is a significant day for the Malawi nation as we honor the life, legacy, and leadership of His Excellency, the late Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda, the first president and founding father of our nation. This day serves as a moment of national reflection, allowing us to acknowledge his important roles, remarkable achievements, and the positive contributions he made to the development of Malawi. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, today highlights Dr. Banda's enduring contributions to national building, particularly his unwavering focus on education, agriculture, and infrastructure development. His vision laid the groundwork for progress and growth that continues to benefit our nation. Furthermore, this day provides an opportunity for all Malawians to reflect on the ideals of unity and national identity which were central to Dr. Banda's 3-decade rule. In recognition of his profound impact, we will honor His Excellency
Ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda today through a solemn wreath-laying ceremony and a service of worship. This event will be held under the theme Kamuzu, the benchmark of servant leadership, uniting Malawians and prospering together. Muchichewa, Kamuzu, chisanzo chabwino cha usogoleri wotumikira anthu, kuyanjanisa Malawi ndipo wachitukuko. Yona, it is therefore very important that today we unite and let us come together in remembrance and celebration of Dr. Banda's legacy. As we continue with our program, our guest of honor will lead us in paying homage to the late father and founder of the Malawi nation by laying the first wreath at Dr. Banda's final resting place. During the wreath-laying ceremony, the Malawi Defense Force Brass Band will be performing songs appropriate for this occasion. At this moment, I would like to humbly invite our guest of honor, the Honorable Alfred Luwani Gangata, MP, Minister of Youth, Sports and Culture, to lay the first wreath. Your honor, please. One, two, one, two. One, two. Tsopano mwambo woyalankhata wayambika kuno ku Kamuzu Mausoleum, ndipo amene anali woyamba kuyalankhata anali Alfred Gangata. Mukuwaona mchithunzimo akuchokera ndithu kukayalankhata yoyamba pamalo pano. Ndithu zimenezi ndi zomwe zikuchitika kuno ku Kamuzu Mausoleum pamene tikukumbukira tsiku limeneli la Kamuzu Day. Iwowa ndithu atiyalankhata yoyamba Alfred Gangata. Ndimene ndithu tikuchitira konkuno kulilongwe kuchokera pamenepo ndithu amene ayalankhata yachiwiri ndi ochokera kubanja amene wandi mayi Jeni Dzanja Limodzi amene wandithu akhala kuyimirira family yonse ya Kamuzu. Ndiye pompano timvenso ndithu a master of ceremony akulengeza kuti akayike nkhata. Tisamayende pakati pa paredi, tiziyenda kumbuyo kwa paredi. Tisaende pakati pamene pakwenda anthu amene akuyalankhata, tiyende kumbuyo kwa asilikali amene ndimene zikuchitikira pompano pa Kamuzu Mausoleum. Nkhata yoyamba yayikidwa. Her wreath will be Mrs. Jenny Dzanja Limodzi, representing the Kamuzu family. Awaitana ndithu ku mayi Jeni Dzanja Limodzi kupanga represent Kamuzu family, koma apa amene tikuonera kukhala ngati akuyimirira ndi Honorable Khumbize Kandodo Chiponda ndamene akukayimirira ndithu kuyalankhata malo mwa akubanja. Amene wakumati kuyenda ndithu kukafika patsogolopo ndikuti asilikali amene avala makaka ofira ndi akuda akumapatsa nkhata imeneyi kuti apite akayale ndithu pamanda pamene papa amene anali mtsogoleri wakale wa dziko lino Kamuzu Banda.
nyimbo ndithu imeneyo kuchokera ku bandi imeneyi ya asilikali kuimba pasipasi. Anthu ochuluka ndithu akanabwerabe pamalo pano, ena ayima mutalibe ndithu, koma ambiri akusenderabe chifupi ndi cholinga chokuti akhale nawo limodzi pamwambo umenewu. Apa asilikali aja awapatsa ndithu mayikhumbize nkhata, akuyenda pang'ono kupita ndithu kukayika nkhata yawo pa manda a malemu Hastings Kamuzu Banda. Next, let me now invite Mama Cecilia Tamanda Gadzamira, former official government hostess, to lay the next wreath.
Zikomo kwambiri. Tsopano nkhata zathu zosatira ati yalire ndi Traditional Authority Chinyama and Group Village Heads Chiwengo, Mphonongo, Chayamba osewa kuchokera ku Kasungu. Ndipo nsewa akayala nkhata zawo pamodzi. A Traditional Authority Chinyama, Group Village Heads Chiwengo, Mphonongo, Chayamba osewa apite ukayala nkhata zawo pamodzi. Zikomo kwambiri mafumu athu. Now let me request Honorable Victor Musowa, MP, First Deputy Speaker, representing the Speaker of Malawi National Assembly, and the Honorable Justice Bruno Kalemba, representing the Chief Justice of the Republic of Malawi, to lay their wreaths.
Next leaves will be laid by Major General Lacson Piri, Army Commander representing the Chief of Malawi Defense Force, and Mr. Mavuto Noel Mbobo, Commissioner of Police, Central West Region, representing the Inspector General of Malawi Police Services. Next is Her Excellency Dr. Nancy Saungweme, Zimbabwean Ambassador to Malawi and Dean of the Diplomatic Corps.
Next is Honorable Gift Nanghuni, Member of Parliament for Lilongwe City Center constituency. Next is Honorable Ben Chakame, Chairperson for Center for Multi-Party Democracy, representing all political parties in the country. Lastly, Your Honor, let me humbly invite His Worship Councillor Peter Alex Banda, Mayor of Lilongwe City Council,
and Mr. Clement Stambuli, Chief Executive Officer, Lilongwe City Council, to lay their leaves. Thank you very much, members of the brass band. Your Honor, distinguished ladies and gentlemen, this marks the end of the leaf-laying ceremony. I would now like to invite Apostle Mike Chisale to pray before the guard of honor marches off. Apostle Mike Chisale, please. Tieni tigwese nkhope zathu pansi pamene tikupemphera. Mulungu wa ulemerero mwini kumwamba ndi dziko lapansi, amene inu nokha muyang'anira zonse zimene mudalenga makamaka munthu. Tikuyamikani chifukwa cha chimene muli kwa ife. Tikuyamikani chifukwa cha chikondi chanu makamaka pa dziko lino la Malawi. Tili pano pitiriza programu imene kwakukulu Ambuye tikukuthokozani chifukwa cha mphatso yapadera imene mudatipatsa dziko lino la Malawi. Kuti kudakukomerani kutipatsa mtsogoleri woyambirira ngwazi Dr. H. Kamuzu Banda, amene adayika maziko amene dziko lino limayendapo. Munali naye mu nthawi imene anali kulamulira dziko lino, ndipo anayika maziko amene ngakhale lero dziko limapo. Munatiphunzitsa kudzera mwa iye kukhala anthu amene tili okondana mosasankhana zigawo kapena mtundu kapena fuko. Munatiphunzitsa Ambuye kudzera mwa iwo kuti tithanso kukhala anthu olimbikira kugwira ntchito osati alesi. Munatiphunzitsanso Ambuye kwakukulu kukuopani, kukulemekezani mpaka pano tidziwika ife ngati dziko la anthu amene amaopa ndi kulemekeza inu. Mukalemekezeke chifukwa cha zabwino zonse zimene adachita mu nthawi imene munapatsa assignment yoyendetsa dziko lino. Lero Ambuye pamene tikukondwerera tsiku la kubadwa kwa ngwazi,
tiyamika kuti zimene anakhazikitsa timazionanso m'dziko lino mwa atsogoleri athu. Ndipo titero kuti Ambuye mulemekezeke pakukhala inuyo patsogolo pa atsogoleri athu. Ndipo lero tikulankhula za utsogoleri umene tili nawo a president athu olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika, kuti monga mmene kudakukomerani kutipatsa mtima woopa inu, ifenso tikutsogoledwa motero kuti tiyeni kukhala dziko loopa inu, dziko la chikondi, dziko la mtendere, dziko losasankhana, komanso dziko osati la alesi koma anthu olimbikira kugwira ntchito. Mukatamandike Ambuye chifukwa cha chikondi chanu chimene muli nacho pa ife, kuti ngati mtundu tikapitirirabe kukondwera ndi kusangala ndi mtendere umene mumatipatsa kuchokera tsiku lija limene Malawi lidakhala dziko. Mulemekezeke, ndipo mmene tikutere tipempha inu Mulungu mupitirire kudalitsa dziko lino m'magawo onse, pakuti inu mukatidalitsa ife tadalitsika ndithu. Mupitirirenso kulimbikitsa atsogoleri athu ku mipingo ngakhale mbali zonse zimene zimachita kuti Malawi atopita patsogolo, kuti muzonsezi Ambuye dziko la Malawi likakhale dziko lokukomerani mukamaliona. Tupempha zonsezi mu dzina la inu Yesu Kristu mpulumutsi wathu, mpingo tinene amen. Thank you very much, Apostle Mike Chisale. I now hand over to Lieutenant Ziangani Nundwe for the guard of honor to march off. Lieutenant Nundwe, please. Thank you very much, Lieutenant Nundwe. Your Honor, please allow me now to hand over to the moderator of worship, Reverend Herbert Kapaizi, to proceed with the memorial service. Reverend Kapaizi, please. Thank you. Thank you so much, Major Wilned Kalizia Mangwere Kapongoro Kafinyi Chawinga, for taking us through the first segment. Good morning, everyone. We are gathered here today to honor and remember the life of Ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda, who touched us all in ways
that our words alone cannot capture. No wonder this year's ceremony is guided by the theme, Kamuzu, the benchmark of servant leadership, uniting Malawians and prospering together. Ndikulandireni amainda bambo kumawa kuno makamaka pamene tili kulowa tsopano mu chigawo cha chipembedzo, ndipo lero ndi tsiku lalikulu pamene tasonkhana kuchitira ulemu komanso kukumbukira moyo wa Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda, amene ife tonse pano moyo wathu khudzika ndi ntchito zimene Angwazi adachita mu njira ina kapena inzake. Ndi chifukwa chake nzosadabwitsa kuti mutu wa chaka chino ndiwo uli kunena kuti Kamuzu, chitsanzo chabwino cha utsogoleri wotumikira anthu kuyanjanitsa Amalawi ndi wachitukuko. Our guest of honor, Honorable Alfred Ruan Gangata MP, Minister of Youth, Sports and Culture, distinguished guests, ladies and gentlemen, mwachidule maulemu akhale m'malo mwake. Mundilole tsopano pamene tili kulowa mu gawo la chipembedzo kuti ndifunse Bishop Dave Katsabola kuti atitsogoze ndi pemphero. Bishop. Tipemphere. Kuyamba kwathu kuli m'dzina la Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, umodzi odala wosatha. Ambuye amene musunga moyo ndi akufa komwe, inu amene mtipatsa zonse ndipo palibe munthu adzalandira kanthu ngati inu simudapereke. Nchifukwa tipiya kukutamandani ndi kulemekezani chifukwa cha moyo umene mudapereka pakati pathu, gogo wathu, mtsogoleri wathu oyamba Dr. Hastings Kamuzu Banda, amene koma adagwira ntchito yotamandika kutipatsa ife chitsanzo cha servant leadership, utumiki kapena utsogoleri odzipereka othandiza wanthu. Kugwirizana ndi mawu anu amene mukunena kuti chikondi cha mtundu wanji chotere kuti munthu akhoza kufa chifukwa cha bwenzi lake. Ndipo iwo pakuzindikira mawu amenewa nakhala munthu amene amaopa Mulungu, adalola kuti sindingakhale kumangalande ndi ufulu abale anga ku Malawi kunyasalanda ali kuvutika. Sindingapitilira kugwira ntchito ni malandira ndalama abale anga kunyasalande ali pa ukapolo, koma ndibwere ndiwathandize. Zimene ndi chitsanzo cha utsogoleri umene tichita ngakhale lero. Nchifukwa pamene tidzayamba mapemphero athu tizindikira kuti mwa iwo munali kuopa Mulungu ngakhale ali maphunziro ambiri. Sadachite ngati wena amene akhoza kumakana Mulungu chifukwa aphunzira kwambiri, koma iwo adazindikira kuti gwero la nzeru ndi Mulungu. Nchifukwa tilipo mpano kuti tisangalale moyo wawo komanso kukulemekezani inu. Nchifukwa pamene tidzayamba tipempha kuti mutsogolere ponsepo kuti chilichonse chimene chidzachitika koma chikakhale chopereka ulemu ndi matamando ku dzina lanu. Kwa inu kukhale ulemu lero ndi ku nthawi zonse, mu dzina la Yesu tapemphera. Amen. Thank you, Bishop Dave Katsabola, for the prayer. Our guests of honor, distinguished guests, ladies and gentlemen, the officiating clergy. Now, we will sing together hymn number 5, and I will humbly request you that we stand so that we sing together hymn number 5. Mlendo watu olemekezeka, alendo nonse olemekezeka, amayi ndi abambo ndidza kufunsani tsopano kuti tonse tiyimirire ndipo tidzaimbe pamodzi nyimbo number 5. And let me invite Reverend Kumbukani Kapaiye to lead us in singing this hymn. Hallelujah, yemberani tate wati wakumambana lenga zonse chifundo chake chache kurunzeru mpamvu ndi ufumu Sendi hallelujah, ayimbe
Kristo mpulumutsi anachoka kwawo nakara muntu pansi pano nasa ukanati fera nati sira ndi aleluya imbirani simu wake wakuyera makara nafe atirangiza Samolungu naye resan somi maya Kristi ife mulungu watu tiamika tate mwana mzimu yemwe aleluya inu woyera inu ndiwa mphamvu muyenera antu onse agwa Let's resume our seats. Tentikale. At this moment, allow me to invite Lilongwe Pentecostal Choir to give us one song. And after that, I will also ask Bishop Ernest Kacheto Banda to lead us into a prayer before the reading of the scriptures. Amina kulowa mbolo ndiwo ali Lilongwe Pentecostal Choir, amina dzatimbira nyimbo imodzi, ndipo akatha kuimba nyimbo yawo tidzafunsa Bishop Ernest Kacheto Banda kuti adzapemphere kutipatsa chitsogozo kulowa mgawo la kuwerenga kwa mawu a Mulungu. Zikomo kwambiri. From the moment that I wake up till I lay my head, I will
Thank you so very much, Lilongwe Pentecostal Choir. That was nice. That was very beautiful. Let me now invite Bishop Ernest Kacheto Banda to lead us in a prayer at this moment. Bishop. Tipemphere. Atate mu dzina la Yesu Khristu tikukuyamikani chifukwa cha danga limene mwatipatsa tsiku la lero kuti tikhonza kusonkhana pano ndi kukumbukira mtsogoleri wathu woyamba Ngwazi Dr. H. Kamuzu Banda amene adali tate wa fuko lino la Malawi. Ichi Ambuye sitikuchitenga mwachizolowezi, koma tikungoona kuti kukwaniritsidwa kwa lamulo limene mudatipatsa ku buku la Exodo chapter number 20 verse number 12, pamene mukutilamulira kunena kuti tilemekeze atate wathu ndi amayi wathu kuti zikhale bwino kwa ife, komanso kuti tikhale masiku ochuluka pano pa dziko lapansi. Ndi pemphero langa Ambuye kuti pamene tikuchita ichi, pamene tikulemekeza tate wa fuko la Malawi, ubwino wanu, ukoma wanu utsanukira pa dziko lino la Malawi. Madalitso anu akhala kuyenderera ndi kuchita pa dziko lino la Malawi. Ichi nchonsowa makamaka mu nthawi imene tikukhala, imene anthu sadziwa kulemekeza atate awo, imene anthu akankhala mkandalama kochepa athamanga nakapeza bando yonyozera makolo, yonyozera atate, kotero kuti kukhala ndi nthawi ngati yokumbukira nkulemekeza atate tikuchitenga kuti nchinthu cha mtengo wapatali. Ndi pemphero langa Ambuye kunena kuti pa chilichonse chimene tidapanga monyoza atate athu amene adali nsanamira za dziko lino, komanso chilichonse chimene Amalawi akuchita chonyoza atate amene akutitsogolera lero lino, tate wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, chilichonse cholakwika cha chipongwe, tikupempha Ambuye mutikhululukire, ndipo tikupempha zifundo zanu kuti zikhale pa ife tonse, chifukwa tikatero kudzatikomera ife kudzakhala bwino monga mama wanu, kudzakhala bwino komanso tidzakhala moyo wautali. Tasiya izi ndi kupemphera zonse mu dzina la Yesu Khristu. Amen and amen. Amen. Zikomo kwambiri Bishop Ernest Kacheto Banda chifukwa chakutitsogoza ndi pemphero. Ndipo kuwerengedwa kwa mawu a Mulungu kummawa kuno kudzachitika m'magawo awiri. Gawo loyamba lidzakhala muchichewa, ndipo amene adzawerenga mawu a Mulungu ndi Apostle George Kazembe. Ndipo amene adzawerenge gawo lotsatira kuwerenga kumene kudzachitika mchingerezi, amene adzawerenga mawu a Mulungu ndi Bishop David Katsabola. Mundilole pa nthawi ino ndiitane Apostle George Kazembe kuti adzatenge gawo loyamba la kuwerenga kwa mawu. Apostle. Hallelujah. Mawu athu lero tiwerenga mabuku awiri. Buku loyamba ndi buku la Deuteronomy 34 verse ya 5 kulekeza 12. Buku la chiwiri likhala Afilipi 2 verse 5 kulekeza ndime ya 11. Tiyambira kuwerenga buku la Deuteronomy 34 verse 5 mpaka 12. Mawu a Mulungu akuti verse 5. Choncho Mose mtumiki wa Yehova anamwalira kumeneko ku Moabu, monga momwe ananenera Yehova. Verse 6. Yehova anamuyika m'manda ku Moabu
mchigwa choyang'anana ndi Bet Peori, koma mpaka lero palibe amene amadziwa pamene pali manda ake. Verse 7. Mose anamwalira ali ndi zaka 120, koma maso ake ankaonabe ndipo anali amphamvu. Verse 8. Aisraeli analira maliro a Mose mchikwawa cha Moabu kwa masiku 30 mpaka nthawi ya kulira maliro ndi kukhuza inatha. Verse 9. Tsono Yoswa mwana wa Nuni anadzazidwa ndi mzimu wa mzelu chifukwa nkuti Moses atamusanjika manja. Choncho Aisraeli anamumvera ndipo anachita zomwe Yehova analamula Mose. Verse 10. Kuyambira nthawi imeneyo mu Israeli simunakhalepo mneneri wina aliyense ofanana ndi Mose, amene Yehova amayankhula naye maso ndi maso. Verse 11. Amene anachita zizindikiro zozizwitsa zonsezi ndi zozizwitsa zimene Yehova anamutuma kuti achite mu Igupto, kwa Farao ndi kwa nduna zake zonse ndiponso m'dziko lake lonse. Ndime yomaliza verse 12. Ndithudi palibe mneneri wina aliyense amene anachita zinthu zazikulu ndi zoopsa zofanana ndi zomwe Mose anachita pamaso pa Israeli onse. Hallelujah. Amen. Tipite ku Afilipi 2 verse 5. Tilekezera ndime yake 11. Afilipi 2 verse 5. Mawu a Mulungu akuti pa verse 5. Pa ubale wanu wina ndi mzache mukhale ndi mtima wofanana ndi wa Khristu Yesu. Verse 6. Iyeyu pokhala Mulungu ndithu sanatenge kufanana ndi Mulungu kukhala chinthu choyenera kuchigwiritsa ntchito. Verse 7. Koma anadzichepetsa kotheratu nakhala ndi khalidwe ngati la kapolo ndi kukhala munthu ngati anthu ena onse. Verse 8. Ndipo pokhala munthu choncho anadzichepetsa yekha ndipo anamvera mpaka imfa yake yapamtanda. Verse 9. Choncho Mulungu anamukweza iye kukhala wapamwamba kwambiri ndipo anampasa dzina loposa dzina lina lililonse. Verse 10. Kuti pakumva dzina la Yesu bondo lililonse limugwadire, kumwamba ndi pa dziko lapansi ndi pansi pa dziko. Verse yomaliza verse 11. Ndipo lilime lililonse livomereze kuti Yehova Khristu ndi Ambuye, kuchitira ulemu Mulungu Atate. Mulungu alemekezeke chifukwa cha mawu ake amenewa. Hallelujah. We shall read John chapter 20, verses 30 up to 31. John chapter 20, verses 30 up to 31. It reads, and I'm reading from Holman Version. Jesus performed many other signs in the presence of his disciples that are not written in this book. But these are written that you may believe that Jesus is the Messiah, the Son of God, and that by believing you may have life in his name. Amen. Zikomo kwambiri chifukwa cha gawo limenero. Pa nthawi ino tsopano tidzafunsa CCAP Joint Press Team kuti ititsogolere mu gawo la kulambira Ambuye kudzera mu mkuimba. Kwa iwo amene akhoza kumva ufulu wakuyimirira ndi kuimba nawo kumulambira Ambuye ndifo masuka kutero. Ndipo akatha amenewa ndidzafunsa abusa Dr. Chata Msangambe kuti adzatumikire kapena kuti adzatigawire uthenga wabwino. Praise team.
lift up your name higher. Zikomo kwambiri CCP Joint Praise Team. Ndipo pa nthawi ino tsopano tidzafunsa abusa Dr. Chatha Msangambe kuti atigayire uthenga wabwino. Dr. Msangambe. Moni wonse. Tiyeni tipemphere. Atate Mulungu wathu tili pamaso pano. Ndipo nyengo ino mulole mawu amkamwa mwanga ndi zolingalira za mitima yathu zikhale zovomerezeka popeza mawu anu atilimbikitsa, atidzudzula, atidalitsa chifukwa cha Yesu Khristu mwamuna wa mtanda. Amen. Okondedwa mwambuye wathu Yesu Khristu, pamene tasonkhana chotere kukondwerera za moyo wochititsa chidwi, a very unique life that God had once given this nation. Mutu wake monga nena Kamuzu, chitsanzo chabwino cha utsogoleri wotumikira anthu kuyanjanitsa Malawi ndi wachitukuko. Pa Chingerezi Kamuzu, the benchmark or the model of servant leadership, uniting Malawians and prospering together. Anthu a Mulungu, Amalawi anzanga, there is no way we can talk about celebrating Kamuzu without looking into our socio-political history ngati ya Malawi. Sizingatheke kungokamba za Kamuzu ngati munthu. Ndikuti pamene tukamba za kukondwerera moyo wa Kamuzu, tukondwerera za mbiri ya dziko lino. And mu mbiri ya dziko lino, we are reflecting at how Malawi has enjoyed divine favor. Mwina ena sadziwa saona kuti Malawi ndi dziko lokondeledwa mwapaderadera. By history, we have had unprecedented history. Imene simukayipeza ku Africa kuno ayi. Mama chitido athu kuti tifike pano kuyambira chiyambi chathu. Tilibe wina amene tikhozoyerekeza amene kumana ndife. Tikuona za Kamuzu ngati mphatso yoperekedwa ku dziko la Malawi. Osati tingoona chabe ayi. When we are talking about a benchmark, ndiwo kuti mukufuna kuti inuyo mukaona mudzichita chani. We are not just here to celebrate every 14 May. Si celebration wamba koma kuti kodi ifeyo, what can we be doing today pamene Mulungu adatipatsa mphatso ngati imene. Fellow Malawians, history yathu tikaona kuti tikhale anthu aufulu kuchokera 1964 chifukwa cha Kamuzu kudzabwera nayankhula ndatsamunda nagonjetsa. Tisamachiyese ngati mmene zidachitikira kwina. In fact, as a historian and as a scholar, pena umakhala tempted to say Malawian history is more of a theological history than a political one. Chifukwa zimene Mulungu adachita mu dziko linoli akuluakulu nzodabwitsa. Tangoganizani Nyamata Hastings Kankwala Kamuzu Banda 1918 namachoka ku Kasungu nkumati apita kuti.
if you can follow, ngakhala malume wake Hanok Nsogera adaenda naye adamuganiza kuti iwe wachepetsa sungapite ndife. But by any means, Hastings Kamuzu Banda found himself in Zimbabwe, by then Southern Rhodesia in Salisbury, walking on foot. Akulutenene nezoona. Ndani mwana wa zaka 18 kayana zaka singati kuti akhoza kuenda pansi. It is a miracle. Ndipo palibenso munthu amene akhoza kufotokozera kuti ayi zidatere apa zidatere ayi akuluakulu yankho limene likhoza kupezeka ndi Mulungu yekha basi. Why? Because Mulungu had a plan for this country. And when God has got a plan for a human being, for a nation, for a village, for a company, palibe amene amafotokoza ayi. At that time, to walk to Salisbury, then proceeded to South Africa. Ndikhulupirira kuti wofufuza adalephera kuti adzoti chimachitika nchali. But let's accept it. When he left this country, 1918, ngati mwana amene anthu akuchita nkhawa wapita kuti mwana ngakhala waenda ndi amalume ake, he came back 40 years later, not as a child, not as a poor boy from Kasungu, but now as a hero. He landed at Chileka Airport 1958 as a hero. Who made him a hero? Not you and I. Only God knows. By 1937, how can one from Malawi, from Nyasaland, get a medical degree from Mehale in Tennessee? Zose tega. Ngariuka nika panobo. It is only God who can explain this. Kukachita zimenezo, how he went there, you can read in history. Masiku there are so many Google wena sakunena sosabota za Kamuzu. But the truth is, Kamuzu was under the divine control for the sake of this country. Mena adakafikira kumene konkutsiriza degree by 1937. It was not a simple thing. But he still was not satisfied. Akuchoka pamene paja okondedwa and crossed the sea once again to Scotland, University of Edinburgh. Si university yoti ngakhalele lolo mwana wana atapita kumene koko mpaka mutapha nkhuku kuti mwana akuchoka. But how Kamuzu got there, you and I cannot explain. Only God knows. Because God had a plan for this country. Okondedwa, tikutakuona zonsezi zimenezi kuti Mulungu akuzichita chifukwa chakuti yekha ndi amene amadziwa. Ndipo tawerenga apa kuchokera ku chipangano chakale nkhani ya Mose imene akutsiriza moyo wake, kumene tawerenga ndi kumapeto kwenikweni kwa moyo wa Mose. Ndipo imene adafera onena kutero Mulungu adamuyika yekha, anthu sadziwa pene ali. Mulungu akakhala ndi task ndi munthu, it doesn't bother a human being to be interested or to take any yes or no. Chifukwa chake Mose adamukwirira yekha. Chifukwa adamusankha yekha, nagwira ntchito imene adamusankha. Taonani Mose, inu mukudziwa kuti Mose adapezeka ku palace ya kwa Igupto by accident. Mwana wa Farao watola chidole wakachipeza ku madzi, nkuntenga bambo wake ene amene amaletsa kuti wana aphedwe ndi amene adati bwera mwana iwe, bwera nacho chidole chakochi udzasunga kuno ku palace. Pamene Mulungu afuna kugwira ntchito ngakhale malamulo a dziko amatha kuvuta. Pharaoh himself had declared that every Jew should be killed, but it was the Pharaoh who accommodated that Jew in his own palace. 40 years down the line, Moses gets out of the place and goes to Paran.
adapita kumene adathawira Mose ngakhale ndewu ija mukayiona kuti Mose afike pothawa kwa Igupto. Okondedwa, Mulungu yekha ndi amene amadziwa chimene akuchita. Akukambisa Mose for 40 years and Mose forgot about him being chidole cha mwana wa mkazi wa Farao. And he was there, he settled his life, and he was doing everything in Midian until in the maturity of time, God calls him after 40 years. Kamuzu, 40 years. Mose, 40 years. What is going on here? Plan ya Mulungu okondedwa akayitsiriza muntu saisuntha. Ayi. Taonani pamene Mose akubwerera, he was 100% prepared. Amadziwa kumene akupita akumtuma kwa Farao because he grew up in the palace without him knowing. Pamene kamuzu amakamubisa Mulungu adakathawa kamubisa ku Australia kapena ku Japan koma adakambisa ku Britain kuti pobwera kuno adzalimbana ndi British yo. Hallelujah. That's God's plan and nobody could interpret it at that time. We are only doing here hermeneutics to find out kuti chidachitika njani. Taonani okondedwa mmene amabwera kuno kamuzu kudzafika as a hero. Amayankhula chizungu choti ngakhale azungu adabwera kunowa madabwanso todi adachitenga kuti. No wonder in 1958 panalibe munthu okuda amene akhoza kunena mzungu stupid. Ngozi imene. But Banda had the audacity to say that. Why? Because he was with them for 40 years. When also ngota amalemba ntchito azibale wawo. So sadakaopa muno mene makolo athu ena amamopera mzungu ngakhale mzungu asandede tu kunoko amadzakhala DC. But Banda was there, he knew even their qualifications. Akamena could look at this one, he's a stupid DC with a stupid policeman, with a stupid microphone, wants to trap my word. I don't care. If I die, my words will speak louder than my word. Ali Banda do amene. Okondedwa panalibe amene adakankonsekeretsa Mulungu kuchita zimenezo adakakhala ukasungube. But plan ya Mulungu, we are celebrating a hero who will be part of us mpaka nakalekale. Tamverani anthu a Mulungu inu, kamuzu pamene Mulungu amamugwiritsa ntchito chotere nzosedabwitsa Mulungu atamkoza ngakhale atabwera kuno. Even some have tried to write about him. Amanena apo wena nzosedabwitsa kuti mpaka wena amaganizo kuti siwakumalawi kuno ayi. He was too prepared for a Malawian level. Ndezi zimene amachita Mulungu sachita mwa level yathu ayi. Amachita zoti ziziri zizwitsa. Tamverani tsono pamene Bible likunena kuti panalibe munthu amene adachita zinthu ngati Mose mu Israeli yense. Ifenso tikhoza kunena monyadira ndi mwachidziwitso kuti Mulungu adankonzekeretsa kuti tativomere. Panalibe munthu Malawi muno in the history of our land amene adachita zinthu ngati kamuzu. We are only building on what he had done as a pioneer. Chifukwa chake Mulungu adzilemekezeka chifukwa cha ife dziko la Malawi. Mulungu sachita zinthu mwangozi, anali ndi plan ya dziko lino, anali kukonzekera kuti adzawalande atsamunda pokonzekeretsa munthu ukaphunzira kwa atsamunda nabwera kwathu kuno. Dziko la Malawi silili panopo kungoona zakamuzu and admire. The question is, what is our take today? Ngati dziko la Malawi tikamamva zakamuzu, unfortunately there are so many mwina amene abadwa kamuzu atafakale, to them is a historical figure. But to some of us who saw him, is still vivid in our eyes.
Even when the day we came to bury him here, it's revived in some of us. Chifuga cha mmene mulungu adamukonzeketsera. Phunziro lathu nchani? What is our take? Why is he our benchmark? Tinawerenganso kwa Filipi. Kwa Filipi kuja, Paulo, pa verse number 5, chapter 2, Paulo is giving us another benchmark. Is giving us another model of life. He's bringing to us Christ Jesus. Ndena kunena kuti mukhale nawo mtima mkati mwanu monga unali mwa Kristu Yesu. That is the first lesson. Tatiena Malawi titakhala nawo mtima mkati mwathu umene unali mwa Kristu Yesu, mtima wotani. Pokala iye wofanana ndi Mulungu, pokala iye true God and true human, sada chiyese cholanda chichewa chokumvera chimatena. Sada chiyese chomulepheretsa iyeyo kukhala wodzichepetsa. Verse number 7 amati mena amelenga chimwene wanga anawelenga timati chichewa cha lero chimechichi. Koma when you go to 1923 Mvela version amati adadzikhuthula. He emptied himself in deep biblical understanding, but he gave a kenotic idea. He emptied himself. Kuti anali nditu mulungu. Anali nditu ndi mphamvu zonse. Akadata ngakhale aja amabwera kudzamukhoma pa mtandawaji. Adakangotha kuyimirira kuti basi ndaleka noseni sungunukani. Adakasungunuka. But he emptied himself. He never changed to be Christ. He never changed to be the Messiah. He never changed to be God, the Son of God, the true human. He never changed. Koma anadzichepetsa. Why? Anatenga maonekedwe akapolo to achieve kuti munthu inuyo ndine tipulumuke. Okondedwa, it is not a cheap salvation. That's why you see ananena kale pano kuti Kamuzu analophunzira okondedwa. By the time he was coming back, Kamuzu was too educated to come back to Malawi. He was settled, he was practicing medicine in the UK, then he crossed over even to Africa, to Gold Coast, to Ghana, Kukumasi, analindi zochita. But he emptied himself and came back to his people, Nyasaland. By the time amabwera ma degree wake anali number 1, yemwe number 2, yemwe number 3, mwina ngati amabwera mbuyo manepa number 4. Koma anali wodzichepetsa, anadzichepetsa and emptied himself mpaka nakukhala kuti ayankhule nawo azungu. They even arrested him. He was taken off from his house in a pajama, but he emptied himself. He never lost hope. Why? So that Malawi should be what it is today. Kondedwa. Kamuzu atatenga mtima mwenye mwa Kristo nakala odzichepetsa. Kodi ifeyo kudzikonda kwa lero kwachokera kuti? If our basis, our model, our benchmark is Kamuzu, why are we doing what we are doing now? Popeza lero kungokhala degree okayo koma tukusauka kwambiri. Tukuvutika. He was true human and true God. Yet he made himself nothing. God made Jesus nothing for the sake of achieving the salvation of this world. Kamuzu sada dzikuonda. And Kamuzu moyo wake wonse he preached peace. Chifukwa kudzichepetsako, chifukwa kusadzikondako, anali nthawi zonse akamachita address wanthu amatsiza ndi mtendere. Some of us when we were kids timangwese nyimbo basi ndimene amaimba ngwazi. We never saw the depth of what he was saying every nsonkhano and every place. Okondedwa, this was revealed ngakhale kumapeto kwa president wake
when anundi numboni, how he stepped down and accepted defeat from the ballot. Everybody was surprised. Everybody was surprised. He had everything that it took. Kudakoza kukalabe pampandopo. Koma him pakamapake nditupamanu, he said, I wawina Bakiri Muluzi. Support him. It was very surprising. Chifukwa zina zimene mamuganizira Kamuzu, nzimene anthu rima nkamba ma street was not what Kamuzu was. Okondedwa, tithokoze kwambiri kuti dziko linolo Kamuzu adalika pa DNA ya peace. Ntendele. Nemmanenetsa kuti kwathu kuno kumalawi kuno poti tikhoza kuchita nkhondo padadutsa. Wina atabweretsa kumachula za nkhondo kuno adzangonyala. Mulungu adzathana naye yekha. Tukuyamika kwambiri. In our history, my president atiwonse amadabwera after Kamuzu, they have taken that DNA. They have taken that blueprint of peace. Inuyo mwachidule zedi, inuyo ambili inu kayamma welenga kayamma ona. Kuchoka Kamuzu kubela Bakiri Muluzi, akala Bakiri Muluzi, after 10 years, akujita step down, akubela Bingu akuchoka, Mwantendele akubela Joyce Banda, Chisanko akubela Joyce Banda akuchoka, kukubela APM. I tell you, it's a transition in ministry mungaibeze wa Africa kuna. Akuchoka Joyce Banda APM akubela, amazingly, APM akusankirwa, kenaka makoti, he steps out, chakwera taxi in. That's history ya Malawi suneneza kuina. Ifendi femboni. Peacefully. And God turns it, APM abweleo so peacefully. Achakwera bows out peacefully. Inu, mafuna kuti mulungu adzati pise Jordan word. What else do you want from God? Chifukwa chake amalawi anzanga, we have seen how Kamuzu, in his humility, unified the country. Koma nanga ndani akuyambitsa zogawa dziko la Malawi. Inu ndine, we have to jealously guide our unity. Imene mulungu adatipatsa mwa Kamuzu. He demonstrated this. Nawanani, leloli mwina kwa inu, ena amene simudziwa, leloli in Christian circles, we call it Ascension Day. Ndi tsiku limene makondolera kukwera kwa mbuye wathu Yesu Kristu kupita kumwamba, and 10 days from now we will have Pentecostal celebrations. Coincidentally, this is the day today that coincide ndi tsiku ili. Ndimati akulu tatiye nditaona Kristu Yesu zimene adachita pa dziko lapansi natipatsa moyo. Tatiye nditaona chitsanzo cha munthu ngati ife. Kamuzu atakhala pa dziko lapansi ndiuyo adabwera kudzagona apo. Tentukumbuke, he was a servant leader. Amene adatumikira wanthu. Are we ready to be servants? You and I, mafumu, andale, amumpingo, amakampani, ogwira ntchito mboma, are we ready to be servants? He united this country just as we are. Tiena okondedwa, tiambe kudzipanga check. Where are we now? Kamuzu loved and empowered the youth without exploiting them. Are we doing the same? Okondedwa, mulungu atithandize atuunikire. We have not come here to venerate Kamuzu, but to celebrate his life as a model, both old and new, both old and young Malawians. We are supposed to emulate the example of Kamuzu that can unite us forever and ever as a nation. Mulungu akudalitseni pamene lero munafika kudzakhala napo mambo umenewu, akupatseni mtima umene ali mwa Khristu, mtima umene ali mwa Kamuzu, wosadzikonda ndi kupita kukatumikirana wina ndi nzake ngati Amalawi. God bless the country. God bless all of you. Amen. Tiye tipemphere. Zikomo mulungu wathu chifukwa cha abambo ndi amayi amene alipo mpano.
mwalola kuyankhula nawo mwa mawu anu, mwalola kutikira patsogolo pathu chitsanzo cha Malawi ochedwa Hastings Kamuzu Banda tsiku la lero. Atate, sitifuna kuchita izi mwachizolowezi koma tikupempha kuti mugonjetse mitima yathu, muluzitse mitima yathu kuti tisaope, ndipo inu mutike pamodzi ngati anthu amene tiopa inu ndi kuzindikira zitsanzo zimene mwatikira m'mawu anu, zitsanzo zimene mwatikira mu mbiri yathu, zitsanzo zimene mukhoza kutikira m'moyo wathu kwa tsiku ndi tsiku, kuti tikakhoza kuchita bwino ndi kumva chimene mukufuna mukunena. Atate Mulungu wathu, khalani ndi mmodzimmodzi wa ife kulingalira ndi kuchita monga mwa mawu anu, popeza tapemphera mu dzina loposa mayina onse, dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Thank you so very much, Reverend Dr. Chatam Sangambe, for the powerful exposition where we have seen exegeting the history, the politics, as well as the scriptures. Indeed, you have underscored the theme of our celebration this year, Kamuzu chitsanzo chabwino cha utsogoleri wotumikira anthu kuyanjanitsa Malawi ndi wachitukuko. Our guest of honor, distinguished guests, ladies and gentlemen, allow me at this time now to invite the man of God that should now lead us into a moment of intercessory prayers that will be done in a very brief manner. And we will have, in the first place, Sheikh Ishmael Afiki Ntiko. He will actually lead us in praying for the spirit of servant leadership in Malawi. And then we will have Bishop Israel Mpinda, who will lead us in praying for national unity and reconciliation. And then finally, we will have Reverend Canon MacDonald Njalamano Banda, who will lead us in praying for shared prosperity and national development. In that order, to begin with, Sheikh Ishmael Afiki Ntiko. Bismillahirrahmanirrahim. Kuyamikidwa konse ndi kwa Allah, Bwana wazolengedwa zonse. Pamene tikukumbukira utsogoleri kumene unali nthawi imeneyo, nthawi yambiri muno mudziko muno, wa Dr. Kamuzu Banda, timayenereka kuti tiyang'ane chitsogolo chathu ndi kumpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atithandizire za mayendedwe a dziko lino pa ntchito zambiri limene boma la Malawi likugwira mosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuchokera pano kuyenda mchitsogolo kuti atithandizire kuyendesa dzikoli monga mmene adachitira m'mbuyomo kuyendesa dzikoli, monga mmene anatithandizira Mulungu kuyendesa dzikoli m'mbuyomo, apanso kuyenda chitsogolo. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti atithandizire. O Allah, tikupemphani mu dzina lanu, mutithandizire kuyendesa dzikoli, mutithandizire mtsogoleri wathu, mutithandizire boma komanso anthu amene akuthandizira kuyendesa dzikoli kuti ayendese mwaubwino komanso dzikoli lichite bwino mtsogolo muno. O Allah, pakuti inu ndi amene mudalankhula m'buku lanu lolemekezeka la Qur'ani kunena kuti fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ndipo ukagwiragwira ntchito yezamira kwa Mulungu. Lero tili pano pamene tikukumbukira za mbuyo, tikunazona kuti kuchitsogolo chino ife tikulimbika ndipo tikugwira ntchito mosogozedwa ndi mtsogoleri wathu, tikugwira ntchito yoti miyoyo ya anthu ikhale yabwino,
tikupempheni Allah kuti mutithandizire pa ntchito imeneyi. Tikupempheni Allah kunena kuti anthu amene akumuthandiza mtsogoleri wathu akhala anthu abwino, musatisankhire anthu amene ali oyipa amene atiwonongere dziko lathuli. Tikupempheni Allah subhanahu wa ta'ala kuti mutithandizire pa china chilichonse, mbali zina zilizonse, magawo ena aliwonse akayendedwe ka dziko lino la Malawi. Mutithandizire pakuti ndife anthu ofuna mtendere, okonda mtendere, komanso ofuna kudalitsika ndinu Allah subhanahu wa ta'ala. Chonde tithandizireni. Pa msonkhano uno mwatikhazika bwino, mutikhazike bwino, mutisiyanise pakati pathu tili wotetezeka komanso amtendere. Mudzina anu Allah tapemphera, amin. Let's bow our heads as we pray for national unity and reconciliation. Prayer for the blessing of unity. In Psalms 133 verse 1, how good and pleasant it is when God's people live together in unity. Heavenly Father, as we gather before you today, we declare that the unity in Malawi is good and pleasant in your sight. Let every tribe, region, and political divide come together as one, releasing your commanded blessing of life forevermore upon our nation. Bind us in harmony for your glory. We pray for the bond of peace, as the word says in Ephesians chapter 4, verse number 3, that make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. Lord, we earnestly pray that the leaders and citizens of Malawi will make every effort to maintain the unity of the Spirit. Let the bond of peace overpower every spirit of division, tribalism, and discord. May your peace rule in every heart and every corner of this land. We pray for Christ to be our peace and reconciler. Almighty God, just as you broke down the wall of hostility through the cross, break every dividing wall in Malawi. Reconcile us across political, ethnic, and social lines. Create one new Malawian family under Christ, where former enemies become brothers and sisters. We pray for love that binds in perfect unity. Father, we also pray for national healing and repentance, as your word says so in 2 Chronicles chapter 7, verse number 14. That if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, I will hear them from heaven and I'll forgive their sin and will heal their land. Merciful Father, we humble ourselves as a nation. Forgive our sins of division. Forgive our sins of corruption. Forgive our sins of hatred and selfishness. Heal our land and restore unity, reconciliation, and your favor upon Malawi as we turn back to you. We pray for reconciliation even as ministers of the gospel of Christ, and citizens in Malawi to become ambassadors of reconciliation. Heal our past wounds, restore broken relationships, and build a future where forgiveness triumphs over bitterness. We pray for complete unity that witnesses to the world. According to your prayer in John chapter number 17, verse 21, where you prayed that I pray that they may all be one. Father, just as you are in me and I in you, so that the world may believe that you have sent me. Lord Jesus, as you prayed for your disciples, we pray for Malawi. Make us completely one. Let our national unity be a powerful testimony that the living God is among us. May the world see your glory through a reconciled,
peaceful and prosperous Malawi. On this auspicious occasion of Kamuzu Day, we rise up in the spirit in heavenly places where, as believers, we are seated with Christ. We recognize that Dr. Hastings Kamuzu Banda transcends family and political personality, but is enshrined as a national father and as a national icon. We pray for the unity that saw his Ngwazi title being bestowed upon a son of the soil from Tsholo, Dr. Bingu Wamtarika. A true sign of unity and recognition beyond regional and political divide. We also come against the senseless and barbaric killings in Nsanje district over unfounded myth and lies. Today, we rename Nsanje to Chikondi district. Like Jeremiah of old, we rise up in the spirit. We uproot every seeds of discord. We uproot every forces of darkness. And we plant your love over this nation of Malawi. Finally, our Father, we pray for our President, Ngwazi, Professor Arthur Peter Mutharika Mukurukuta Moyo, that you will keep him in excellent health as he leads the nation of Malawi. We declare national unity and reconciliation from Chikondi district to Chitipa district, from Mchinji to Nkota. In Jesus' name we've prayed. Amen and amen and amen. Tipempherera kuti pazikhala kugawana pa chuma cha dziko lino ndiponso chitukuko cha dziko. Tipemphere m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Atate Mulungu wathu, tikukuthokozani chifukwa cha tsiku la lero pamene tikukumbukira president woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda. Iye amene tikumufotokoza kuti ndiye chitsanzo cha utsogolero odzipereka, kudzichepetsa ndi kutumikira anthu ndiponso chitukuko cha dziko. Tikupemphera Mulungu wathu kuti m'dziko lathu mutipatse mtima ndi mzimu wa kugawana zimene mwatipatsa. Dziko lino Mulungu anthu amalifotokoza kuti ndi losauka, koma Dr. Banda ndi mapresident ena otsatira adalifotokoza kuti dziko lili ndi zonse zofunika kuti titukuke. Mudzitikhululukira Mulungu chifukwa cha mtima odzikonda ofuna kumapangira zonse kuti zikhale zathu ndi kusiya ena akusauka ndi kuvutika. Dziko laling'ono limene mudalipatsa lidayenera kukhala losavuta kuyendetsa poyerekeza ndi mayiko otizungulira akuluakulu, koma ndi dziko limene livuta kuyendetsa chifukwa cha kuchuluka kwa mtima odzikonda pakati pa ambiri. Tikupemphani Mulungu pakati pa atsogoleri athu, kuyambira andale wogwira ntchito zaboma ndi wonse ali ndi udindo oyendetsa ntchito za chitukuko m'dziko muno, muyikepo mtima wakukonda dziko lino koposa kukonda miyoyo yawo yokha. Muchotse mzimu wadyera, dovu ndiponso kudzikundikira umene umakhala pakati pa anthu ambiri, makamaka iwo amene apatsidwa udindo oyang'anira chuma cha dziko lino pofuna kuti chigawike mokwanira ndi mofanana kwa anthu onse. Mutithandize Mulungu kuti tidzitsatira mawu aja amene mwana wanu Yesu Khristu anatiphunzitsa kuti zimene tifuna kuti ena atichitire tidzitsogola ndife kuchitira enawo. Mudzitithandiza kutsatira lamulo la chikondi kuti tikonde ena monga mmene ife tidzikondera, popeza potero Mulungu tidzayesetsa kugawana ndi ena zimene inuyo mwatipatsa. M'dziko lathu Mulungu mmene tikhalamo tsiku ndi tsiku, imakhalapo nthawi imene anthu ena amadwala chifukwa chakudya kwambiri ndi ena amafa chifukwa chakusowa chakudya m'matupi awo. Mutithandize tikhale ndi mtima wogawana ndi ena zimene inuyo mwatipatsa. Mutithandize Mulungu kudzera kwa atsogoleri athu kuti agawe chitukuko m'dziko lino posayang'anira dera kapena mtundu wa munthu ndi chipani chimene ali kapenanso zinthu zina.
mwathandiza atsogoleri athu kuti adzitiumba ndi kutika pamodzi kuti chitukuko cha dziko lino chifikire anthu onse. Mutithandize kuti tonsefe tidzigwira ntchito kolimbika kuti limodzi tikhoza kutukuka pomagawana mphatso za thukuta lathu. Mulungu wathu tikupempherera mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi achiwiri ake, nduna zake, ngakhale aphungu a nyumba ya malamulo, akuluakulu amene atsogolera ntchito za boma ku Capitol Hill ndi onse amene ali ndi udindo oyendetsa dziko lino. Muwadzaze onsewa ndi nzeru zanu kuti alitsogolere dziko lino njira yachilungamo ndi mtendere, kuti anthu tonse muno tilemekezane ndi kufunirana zabwino zonse, ndipo kuti mtendere wanu udzinka kulikonse m'Malawi muno. Mutidzaze ndi mtima odzichepetsa tonsefe, mtima ofunira zabwino anthu anzathu, kuti choncho dziko lino tonse tikhoza kutukukira pamodzi mopanda kusiyako wina m'mbuyo. Takupemphani zimenezi chifukwa cha Yesu Khristu Ambuye athu, amene ndi mfumu ya mtendere lero ndi nthawi zonse. Amen. Zikomo kwambiri atumiki a Mulungu chifukwa chakutitsogolera gawo limenelo ndi mapemphero. Tsopano tidzayimba nyimbo namba 158, koma imeneyi tidzayimba mchingerezi, ndipo amene adzatitsogolera kuyimba nyimbo imeneyi ndiwo abusa Kumbukani Kaphaiye. Ndipo tikatha kuyimba nyimbo imeneyi tidzalowa mgawo la kulandira zowonga, ndipo inu amene mwapatsidwa gawo la kuchita ntchito imeneyi ya kulandira zowonga mudzikonzekeretse kuti tilowe mgawo limeneli. Ndipo ndikupemphani mlendo olemekezeka komanso alendo nonse tikhoza kuyimirira pamodzi tiyimbe nyimbo imeneyi 158. Reverend Kumbukani Kaphaiye. Where the river attendeth my way, when sorrows like sea bear us from, whatever my Lord has asked, it is well, it is well with my soul, it is well with my soul, it is well, it is well with my soul, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Don't you buffet though trials should come, let this blessed assurance control that Christ has regarded my helpless estate and has shed his own blood for my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Don't sin nor the bliss of this glorious thought. My sin not in but are the whole.
is well with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. But Lord, 'tis for thee, for thy coming we wait. The sky nor the grave is a goal, or trample the angel of us, oh the Lord, blessed hope, blessed rest, for my soul, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Let's resume our seats. Tikale. Allow me at this time now to invite our colleagues who will actually lead us in the moment of collecting the offerings. Panthawi ino mundilole kuti ndikoza kufunsa anzathu amene adzakhala ali kuyenda pakati pathu kulandira zowonga, popeza ichi ndi chipembedzo ndithu. Ndipo pamene zimenezi zili kuchitika, tidzafunsa magulu aja woyimba kuti tikhoza kumayimba mwachidule mopatsirana. Ndiye kuti tidzayambabe gawo limeneli ndi Kamuzu Academy Orchestra, kenako tidzaperekanso ku Lilongwe Pentecostal Choir, kenako ngati nthawi idzakhalepobe tidzapereka ku CCAP Joint Praise Team. In that order, to begin with, Kamuzu Academy Orchestra. Thank you.
Lilongwe Pentecostal, thank you. Lemekeza Yehova, moyo wangu
Thank you so very much, Lilongwe Pentecostal Choir, for such a beautiful and wonderful singing. At this moment in time, allow me to invite Reverend Robert Manda to pray for the offerings, after which he is going to hand over the offerings to a representative from the Kamuzu family. Thank you, Reverend Robert Manda. Shall we pray together? Atate Mulungu watu amene muli chisanzo cha kupereka kwa bwino, amene mudapereka mwana wanu Yesu Kristu ngati nsembe yokhayo imene iyanjanisa dziko lonse lapansi ndi tachita limodzi pamwambo woterewo wokumbukira mmodzi mwana anu muno Malawi amene mwachisomo chanu adayesera kutumikira modzipereka. Timatere kunena kuti inu Mulungu monga mwa mawu amene mwatiyankhula kuti ndizoona akamuzu adachita mbali yawo ndipo adapita, koma kwatsala kwa ife amayi yawo abambo yawo mnyamata msungwana amene nthawi zonse mufunisisa titakhala nawo mtima wopereka mioyo yathu kwa inu kwathunthu, kuti servanthood imene imatchulidwa ija ikachitike, kuti Malawi ngati dziko likhoza kukhala dziko lopanda corruption, chifukwa chonena kuti iwo amene akutsogolera kuyambira amachechi, kuyambira mafumu, ingakhala atsogoleri athu andale popeza adapereka mioyo yawo kwa inu. Tifuna tikuthokozeni zimene zili mmanjazi, muzidalise, mudalisenso mwapaderadera banja la Kwangwazi amene abale awo ena iwo tili nawo pompano. May you bless them, O God. Mwadalise ndi daliso lonse chochokera kumwamba. Mudalise ife tonse komanso utsogoleri umene ulipo mnthawi. Tapempha zonsezi mudzina monga mwa mawu amene tawerenga kwa Filipi, kuti ndi nthawi ndi nyengo idzakwana limene bondo lina lililonse lidzagwada, ndi lilime lina lililonse mtundu yonse ya anthu pa dziko lonse lapansi lidzavomekeza kuti Yesu ndinu Mbuye amene muli chisanzo choteratu cha servanthood. Mudzina limeneli Ambuye tipempha, ndipo tonsefe tinene kuti amen. Ndipo ndifunse olemekezeka Akeni Kandodo kuyimira kubanja kuti akhoza kubwera kudzalandira kapena owayimira. Thank you so very much, Reverend Robert Manda, as well as a representative representing the Kamuzu family. At this moment in time, even though it's not indicated on our program, our guests of honor or distinguished guests, allow me to humbly ask you that together we can rise, so that I ask Reverend Abisalom Nyasulu, the moderator of CCP Nkoma Synod, to pray a benediction prayer. Over to you, Reverend Abisalom Nyasulu. Thank you.
May we receive grace from our Lord Jesus Christ. May God bless you all. May God shine upon you. May his face indeed shine upon you all. And may his face shine unto Malawi. May the love of God the Father, the fellowship of the Holy Spirit be upon you all, from now and evermore. Mulungu akudalitse iwe na akusunga mu mtendere wake, ndipo nkhope yake iwale pa iwe. Mulungu adalitse Malawi na msunga mu mtendere, ndipo chisomo cha Ambuye wathu Yesu Kristu, chikondi cha Mulungu Atate ndi chanjano cha Mzimu Woyera zikhale ndinu nonse kuyambira tsopano kufika ku nthawi za nthawi, chifukwa cha Yesu Kristu Ambuye wathu. Amen. Amen. Thank you so very much, Reverend Abisalo Munyasulu, moderator of CCIP Nkoma Synod, for the benediction. We are now going into the last segment of our program, and allow me at this moment to give the salutation as it has been accorded in the program. Honorable Alfred Ruwani Gangata MP, Minister of Youth, Sports and Culture, our guest of honor representing the State President, Professor Arthur Peter Mutarika. Honorable Victor Musowa MP, First Deputy Speaker, representing the Speaker of the Malawi National Assembly. Honorable Justice Bruno Kalemba, representing the Chief Justice of the Republic of Malawi. Major General Lakson Dziwika Grevolopiri, Army Commander, representing the Chief of Defense, Malawi Defense Force. Mr. Mavuto Noel Mbobo, Commissioner of Police, Central West Region, representing the Inspector General, Malawi Police Service. Mama Cecilia Tamanda Kadzamira, former official government hostess. Our traditional leaders, paramount chiefs, senior chiefs, traditional authorities, Her Excellency Dr. Nancy Saungweme, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi, and Dean of the Diplomatic Corps. Honorable Gift Nankuni, Member of Parliament for Lilongwe City Center. Honorable Benny Chakame, Chairperson, Center for Multi-Party Democracy, representing all political parties in the country. His Worship Councillor Peter Alex Banda, Mayor Lilongwe City Council. Mr. Clement Istambuli, Chief Executive Officer, Lilongwe City Council. The officiating clergy, ladies and gentlemen. Our guest of honor, allow me now to take you through the segment of speeches. To begin with, allow me to humbly invite traditional authority Chinyama. Mundilole, mlendo watu lemekezeka, Honorable Alfred Ruwani Gangata MP, kuti ndiwafunse agogo chalo Chinyama kutakoza kutitsegulira gawo la zolankhula. Zikomo kwambiri, gogo Chinyama.
ndesa tingokupemphanibe gogo mukhoza kubwera mwina mbali chayapa pamene pali cholankhulira china popeza mbali imeneyo kapena kupatseni chitsogozo cha malo ena amene mukhoza kulankhulira monga mwadongosolo. Rose komanso ndipeleka ulemu mwachidule kwa onse amene takhala nawo mtsiku la lero. Mwachidule mmwemo poyamba ndithokoze. Kuthokoza kwanga kuli motere, ine ndayimira mafumu akukasungu. Chithokozo chilipo chokera ku mafumu akukasungu ndi ntchito imene ikugwiridwa ndi boma. Pomakumbukira mtsogoleri Dr. Hastings Kamuzu Banda, chimene nduna kuti chifukwa cha boma zimene likupanga malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda, boma linayambira pa matenda kuthandiza abanja. Kuchoka pamenepo anadzatimangira manda. Kuchoka pamenepopo timavutika abanja ndi mafumu onse kukasungu pokoza kuti tizikhani mwambo odzaona mtsogoleri wathu, odzakumbukira mtsogoleri wathu wakale, timazunzika kupita apa ndi apa kuti tipeze thandizo, timalepera simakwanitsa. Koma boma inu kuthokozani kwakukulu kuti mudatilandira moti tikuchiona ngati chopepuka, imene chinthu cholemera kwambiri. Ndinena kuti boma lipitire kutithandiza, ndiyenera kuyamikira kwakukulu chifukwa chinthu chachikulu chokondweretsa dziko lonse la Malawi. Popitiriza yapo ndithokozenso mipingo yosiyanasiyana kuchokera nthawi ya matenda a Dr. Banda, imfa yake, mpana miyambo yonse tupanga amipingo simukutisiya kukasungu mwenzini wa banja. Ndikuti mtimomene onso amipingo pitirizani kutisunga. Ndithobwera pang'ono kuti mwina chikumbutso chikuchitikachi mmene lutilanzira boma sitingathere pompo kwina sizikadachitika. Osafotokoza pano ntchito za Dr. Banda ine sindingakambe. Ndikupitirabe ndithokozenso ena alipo, ena amoyo, ena tinagona, amene anagwira limodzi ntchito ndi malemu Dr. Banda zotamandika zimene lero lino tikuzitsula tikuziona. Pomaliza penipeni ndithokozenso aliyense amene amabwera, amene wabwera lero kudzachitira umboni pa chikumbutso cha malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda. Mulungu azikudalitsani muzipitire kusunga zikomo kwambiri. Kumeneko ndiye kulankhula kwa agogo chalo tiye chinyama kuyimira mafumu onse kuchokera ku Kasungu. Pa nthawi ino tsopano tidzafunsa oyimira kubanja kwa Dr. Hastings Kamuzu Banda kuti akhoza kutilankhula pa program papangidwa indicate Honorable Ken Kandodo, ngati alipo kapena owayimira nthawi ino tilankhuleni. Choyamba ndipeke ulemu kwa inu anduna athu Youth, Sports and Culture, Honorable Alfred Gangata, amene ulendo uno mwayimira State President athu Professor Arthur Peter Mutharika. Ulemu chipereke kwa anduna Deputy Minister Agriculture mulipo mpano, ulemezeka Atembo. Ulemu
ndipatse maidzanja limodzi amene mukuyimiranso kubanja. Ulemu mafumu athu akumudzi pano tinda TA Chinyama ajalankhula aja, komanso pali magrupu, pali agrupu amphonongo, pali agrupu achiwengo, komanso agrupu achayamba. Ndaonanso pompano tinda Senior Chief Kaomba, komanso ndi mafumu ambiri akuluakulu. Ulemu ma Paramount Chief athu amene ali pano, ambiri mwa inu mwachoka kutali, zikomo chifukwa chobwera tsiku la lero ma Paramount Chief athu. Peke ulemu kwa Honorable Victor Musowa amene mukuyimira Speaker a Nyumba ya Malamulo, komanso amene mukuyimira Chief Justice Justice Bruno Kalemba, tupatse ulemu wanu. Ulemu kwa akuluakulu aku polisi komanso aku MDF, mwachidule ulemu khale m'malo mwake. Bwana, ine ndayima pano kuyimira banja la Kamuzu pa mwambo uno. Choyamba ndifuna ndikuthokozeni inu a guest of honor chifukwa chosunga nthawi. Tsiku la lero ndi holiday, muli zambiri zochita, koma kuvomera kubwera kuno kuzatsogolera mwambo wa lero wa Kamuzu Day, tutizumu kwambiri, mwachita bwino anduna. Komanso kudzera mwa inuyo tithokoze a State President Professor chifukwa cha dongosolo lonse limene anakonza la Kamuzu Day chaka chino. Takhala ndi mwambo wabwino kwambiri, ndipo zonse zachitika chifukwa cha dongosolo limene boma linapanga kuchokera pa utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye mukatithokozere abwana. Tithokoze inu nonse amene mwabwera. Ndanena kale tsiku la holiday mukanatha mapanga zinthu zina tsiku la lero, koma mwazisiya zonse kunyumbako kumuziko kubwera kuno. Ife abanja tuti zikomo kwambiri. Kodi tili pano chifukwa chani tsiku la lero? Lero 14 May ndi tsiku limene timakumbukira kubadwa kwa malemu Kamuzu Banda. Ndipo lero ndi tsiku limene boma linakhazikitsa kuti likhale holiday, public holiday kuno ku Malawi, popereka ulemu kwa malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda chifukwa cha ntchito zikuluzikulu zimene iwo adachita nthawi ali president kuno ku Malawi. Mukumbukira kuti malemu Kamuzu Banda anatisiya pa 25 November 1997, ndipo amalowa m'manda amenewa pa 3 December 1997. Choncho ngati abanja Kamuzu atamwalira 1997, tinamba kumukumbukira ndi tsiku ngati lero mu chaka cha 2000. Chaka ndi chaka timakumana ife abanja ndi mafumu kwa sungu kukumbukira Kamuzu. Ndipo palafika nthawi imene aboma anati ayi chinthu chinthu chachikulu. Kamuzu anali munthu aboma amene agwira ntchito yayikulu kwambiri, nde kuyambira nthawi imeneyo aboma anaganiza kuti azitithandiza kukumbukira Kamuzu ngati mmene tikupangiramo. Choncho ife abanja ndifoyamika kwambiri muchanakambira agogo achinyama kuti mwatithandiza kwambiri chifukwa zimativuta pachiyambi pakatokha ngati abanja, komano boma litabwera zikhala bwino, ndipo taonani mwambo wabwino kwambiri umene ukuchitika chifukwa ti boma mwagwapo mutithandiza. Ndikambe pang'ono za malo ano. Malo ano muchanakambira Kamuzu tidzamusiya pano pa 3 December 1997. Koma manda kuti amangidwe anamangidwa mu chaka cha 2006. Nthawi imeneyo president anali malemu Professor Bingu wa Mutharika. Ndikunena izi chifukwa tisatengera chizolowezi kuti
manda amangidwa popeza munthu ni president. Zinatengera chikondi chimene Abingu anali nacho pa moyo wa Malemu Kamuzu Banda. Nditho kuwuzani kuti Abingu anadziwandika Kamuzu kalekale. Panali nthawi imene Malemu Bingu amapita ku school university ku India. Nthawi Kamuzu atabwera kale kuno akugwira ntchito. Bingu amatholemba makalata kwa lembera angwazi kumafotokozera kumakambirana zinthu za chitukuko development. Nde angwazi akaenda kalata ija amayiwerenga nkumuyankhaso Bingu uja anadziwana pachiyambi. Nde Malemu Bingu atamaliza skulu yawo ku Indiako atabwera kuno ku Malawi kubwereratu, Kamuzu atamva anamuyitanisa Bingu bwera kuno, ndipo Bingu anachoka kumuzi kwawo nkupita kwa manda angwazi kalekale tsolo ma 60 chakuti. Ndunena izi kufuna kutsindika kuti Abingu Malemu Bingu amakonda angwazi zenzene ndithu. Zosadabwitsa kuti munthu ameneyo atakhala president ndamanamanga musoliamu. Nde ife ndifoyamika chifukwa nthawi imene manda asanamangidwe sipamakhala bwino apapa yayi. Mafumu ku Kasungu amatumiza anyamata kuno city center kuzatchetcha pano. Chondabe chilichonse mitengo ndi maudzu okhaokha, koma abanja dayesetsa kumasamalirapo. Choncho kuyambira 2006 pamene manda atamangidwa zinambokhala bwino monga mmene mukuonera. Ndi ntchito iyi anthu madagwira kumanga manda yawa analanga atswiri aku Ministry of Transport and Public Works. Amene apanga design mandawa ndi Malawi Mr. Knight Munthali ndi anzawo aku Business Department kuboma. Contractor anayipremu construction. Choncho ntchito yonseyi imene tikuoneramo anagwira ndi Malawi. Chinthu chonyaditsa kwambiri ndesa anthuwa anagwira ntchito tiyamikireso. Ndiye plani imene idalipo ya mandawa izadapanga apazi inali phase 1 kuyamba chabe kumanga manda imene tikuwaoneramo. Koma bala adapanga so phase yachiwiri. Phase yachiwiri kunena kuti mpanda umangidwe kuti pakhale security pano. Pana program kuti padzamangidwenso ma office komanso nyumba zothandizira, komanso pakhale library. Anthu azitha kubwera kuzamva mbiri ya Malawi, mbiri ya Kamuzu pompano. Kuna program kuti azamange ngama cafeteria, anthu azitha kumwa makofi pompano akabwera ndi zina zotero. Nde phase imeneyo sinayambe moti pempho lathu bwana ntchito mukadali nayo ona ndi zimenezi. Panopo pamanda pano pamabwera anthu ambiri, anthu Amalawi eni ake komanso azungu ma tourist amabwera pano. Choncho ndi malo oti titakonza bwino akhoza kuthandizira kuitana alendo ena ochoka kunja kuti adzaone pano amve mbiri ya Kamuzu. Akachoka pano akhoza kupita madera ena kuona zokopa alendo muno Malawi. Choncho ife ngati banja tiona ngati kuti boma tithandiza nkukonza malo ano kuti akhale malo abwino kuti alendo akabwera tisamachite manyazi. Zambiri akamba kale amfumu achinyama. Kwa ine ndifuna ndimalize ndikuthokoza a president ndi program imene inakonzedwa ya chaka chino, komanso ithandize kubomako ICPC ndazi zawo ma PS ma director
koma kwakulu ndifuna ndithokoze ndi kuyamikira a Department of Monument and Museums. Chifukwa amenewa ndamene tsiku ndi tsiku amakhala pano makonza pano pakachita chilichonse kuti malo ano akhale bwino. Ndesa tikuona kuti ntchito yagwirika ndipo anthu awa a department imeneyi tikuti ayamikire agwira ntchito yotamandika. Pomaliza malize kuthokoza inu nonse amene mwabwera kuno lero. Chikondi chanu chionekeratu kuti Dr. Banda ngati mukondabe. Komanso inu amene mumvesa pa wireless kana mukuona pa television tikuyamikani chifukwa Malemu Kamuzu Banda anali president kapena mtsogoleri wa Malawi wonse dziko lonse choka kunsanje mpaka kuchitipa. Choncho tikuthokozani chifukwa cha chikondi chanu komanso mapemphero anu kuti Malemu Kamuzu Banda mzimu wawo uuse mtendere zikomo. Zikomo kwambiri kumeneko ndi kulankhula kwa Honorable Ken Kandodo kuyimira kubanja la Kamuzu. Ndimachita chidwi munkufotokozera kwawo zakuti mandawa anamangidwa 2006 pali mbado wina amautchula kuti generation afa amene abadwa pakati pa nthawi imeneyo kufika pano amene abingu sadawamvere mawu awo adali ndi slogan yawo imene adali kunena kuti lolani ntchito za manja anga zindichitire umboni. Ndesa mukulankhula kumene akubanja alankhula mawu awo ali kulankhulabe mpaka na lero lino. Our guest of honor, allow me now to invite Mrs. Judith Msusa, Director of Youth, Minister of Youth, Sports and Culture, to give us a speech, and after which she will invite you to speak to the audience. Thank you. The guest of honor, who is also the Minister for Youth, Sports and Culture, Honorable Alfred Gangata, MP, representing the head of state, Professor Arthur Peter Mutharika. Honorable Victor Msowa, MP, First Deputy Speaker of the National Assembly, Honorable Justice Bruno Kalemba, representative of the Chief Justice, Cabinet Ministers and Deputy Ministers here present, Mrs. Jenny Zanjalimodzi, representative of the Kamuzu family, Mama Cecilia Tamandagadzamira, former official government hostess, Major General Lakson Piri, representative of the Chief of Defense Forces, Commissioner Mavudo Mbobo, representative of the Inspector General of Police, Your Excellency, Dr. Nancy Saungwemi, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi, and Dean of the Diplomatic Corps, and all members of the Diplomatic Corps here present, all senior government officials here present, Honorable David Kambalame, Regional Governor of the Democratic Progressive Party, all paramount chiefs and traditional leaders here present, Honorable Gift Nankuni, Member of Parliament for Lilongwe City Center, and all members of Parliament here present, Your Worship, Councillor Peter Banda, Mayor of the City of Lilongwe, the officiating clergy and all religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Honorable Minister, who is also the guest of honor, I feel greatly honored to stand before you, sir, as we remember one of the most important days in our country's history, the Kamuzu Day. And my duty this afternoon is to invite you, sir, to address us. But before I do so, allow me to make some few remarks. Honorable Minister, it has already indicated that the mausoleum that we are seeing before us
was constructed in 2006 as a symbol and stands as a symbol of respect for the first head of state. It is one way of making Malawians remember about Kamuzu. The mausoleum is classified as one of the monuments. Here in Lilongwe, we have two monuments, namely the Kamuzu Mausoleum and the War Memorial Tower in Area 18, while we have others scattered across the country. Honorable Minister and invited guests, monuments worldwide have both education and tourism potential. And for us to utilize this mausoleum for both educational purposes and for tourism, there is need for additional facilities that have already been highlighted by the member of the family. And these include library, a showroom to display some items that were used by late Kamuzu Banda, and also an office block. Ladies and gentlemen, with these few remarks, it is now my singular honor and privilege to invite the guest of honor to address us. Honorable Minister, please. Thank you. Honorable Victor Musowa, First Deputy Speaker of the National Assembly, Honorable Justice Bruno Kalemba, Representative of the Chief Justice, my Lord, Chief Justice Retired Banda, Honorable Simple Sichola, MP, Leader of the Opposition in Parliament, Mrs. Jane Zanjalimodzi, Representative of the Kamuzu family, Mama Cecilia Tamanda Gadzamira, former official government hostess, Major General Lucason Dziwika Grivalio, P, representative of the Chief of Defense Force, Commissioner Mavuto Bobo, representative of the Inspector General of Police, Your Excellency, Dr. Nase Saungeme, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi and Dean of the Diplomatic Corps, and all of the diplomatic corps here present, all senior government officials here present, Honorable David Gambalame, Regional Governor of the Democratic Progressive Party, all chiefs, leaders here present, Honorable Gift Nankhuni, Member of Parliament, Lilongwe City Center, and all members of Parliament here present, Your Worship, Councillor Peter Alex Banda, Mayor of the City of Lilongwe, the officiating clergy, and all the religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. My fellow Malawians, I feel honored to stand here before you this afternoon on the occasion
or 2026 Kamuzu Day commemoration. I am standing here on behalf of His Excellency, the President, Professor Arthur Peter Mutharika, who has delegated me to represent him at this important ceremony. Distinguished ladies and gentlemen, we have gathered here to celebrate the life of Dr. Hastings Kamuzu Banda, first President of the Republic of Malawi, who is also the father and the founder of our nation. He was the Malawi leader from 1963 to 1994. During his time as the president, he encouraged the spirit of hard work and also championed agriculture as the backbone of Malawi's economy. Distinguished ladies and gentlemen, there were previous attempts to erase the name of Kamuzu Banda from the minds of Malawians and from the history books. However, the DPP-led government under the late Professor Bingwa Mutharika constructed this mausoleum in 2006 to preserve the legacy of Dr. Banda. In the same spirit, DPP-led government will continue to honor this true Malawian hero. Distinguished ladies and gentlemen, before DPP took over power in October 2025, this country was facing serious social and economic challenges. The challenges being shortage of food, forex, and fuel, high levels of corruption, high prices of goods and services, which affected businesses and daily life. I am pleased to report that the government of Professor Arthur Peter Mutharika is doing all it can to address the problems. Since taking office last year, the DPP-led government has focused on stabilizing the economy through a number of ways. As I speak, we are addressing the fuel shortages so that this problem is solved once and for all. The low price of maize, which is a critical commodity for every Malawian, is a testament that Malawi economy is on the right track to recovery. Therefore, let us all support the president so that he can deliver the promises he made to the people of Malawi in the run-up to the last year's elections. Distinguished ladies and gentlemen, at this point, may I acknowledge the good work done by the organizers of this event. You had made this event a big success. May God bless you and bless us all. Thank you for your attention. Kumeneko ndiko kulankhula kwa a guest of honor, Honorable Alfred Ruan
Gangata MP, Minister of Youth, Sports and Culture, kuimira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Amayi ndi abambo, tsopano tili kupita kumalechereche kwenikweni kwa programu yathu ya tsiku la lero, ndipo ndikupemphani kuti tonse tiyimirire, ndipo tikadzayimirira tidzatsogozedwa kuimba nyimbo ya fuko lathu ndi MDF Brass Band. Ndipo tikachoka gawo limenero ndidzafunsa atumiki a Mulungu kuti mukayandikire ku nsanja imene kuli olemekezeka a guest of honor kukatsanzikana nawo. Ndipo iwowo ndi amene adzayambe kuchoka pa malo ano motsatana ndi a first deputy speaker, komanso pambuyo pa a first deputy speaker padzabwera Honorable Justice Bruno Kalemba. Zikomo kwambiri. MDF Brass Band, thank you. Mene motu ndi mene mapemphero ayendera muno mu mzinda wa Lilongwe kukamuzu mu Soliam. Pano panachitika zinthu zosiyanasiyana. Alendo olemekezeka atafika pamalo pano anatengedwa kukaonetsedwa ndithu manda amene anagona amalemu Kamuzu Banda amene anali mtsogoleri woyamba wa dziko lino. Atatero ndithu kunalinso kuyala nkhata kuchokera kwa anthu akubanja ndi ena akuluakulu amene anali pamalo pano panalinso mapemphero kuchokera ku mipingo yosiyanasiyana kuphatikizapo anzathu achipembedzo cha Chisilamu. Lero litu linali tsiku limene linabweretsa anthu ochokera madera osiyanasiyana pamodzi kuzakumbukira moyo wa amene anali mtsogoleri wakale wa dziko lino a Hastings Kamuzu Banda. Apa ndithu ndikuona akuluakulu ayima kutsogoloko kufuna kusazikana ndi mulendo wolemekezeka pamalo pano panalinso amama Cecilia Kazamira amene ndithu anali official hostess wa malemu mtsogoleri woyamba Hastings Kamuzu Banda. Pano ndithu pachitika zinthu zosiyanasiyana, kunali ku nyimbo za makwaya, anthu kuyimba kusangalatsa ndithu anthu amene anabwera pamalo pano, komanso anthu ayankhula zosiyanasiyana za ubwino wa malemu Kamuzu Banda. Tsiku limene limakumbukiridwa chaka ndi chaka, ndipo tamva pano kuti boma chitengereni gawo kunena kuti iwowo azitsogolera za mwambo umenewo akubanja anapepukidwa, chifukwa poyambapo chinthuchi amangopanga okha, koma boma litanena kuti iyayi tizikuthandizani chinthuchi akubanja anapepukidwa, chifukwa boma ndi limene limayendetsa mwambo umenewo. Moti kuti mwambo umenewo ukhale wokongola chonchi ndi chifukwa chonena kuti akuboma anatengapo gawo kwambiri kufuna ndithu akuthandizira kunena kuti mwambo umenewu utheke. Pano patu ndili ndi mkulu woyimira zipani zonse mdziko muno amene ndithu tikufuna kuti ticheze mwambo umenewu. Zona mauona bwanji? Ayi, mwambo wachitika bwino, ndipo popeza ndi mwambo wa dziko tithokoze kwambiri boma chifukwa chokumbukiranso kuti tikhale ni mwambo umenewu tsiku la lero. Ife ngati a Center for Multi-Party Democracy kuyimira zipani zonse Malawi muno tikufuna tithokoze kwambiri, koma tipemphe kwambiri pamapezeka kuti zipani zathuzi tikayang'ana ngodya zake, imodzi mwa ngodya omosi mu zipani zonse ndi umodzi, unity, koma zimene tikuchita ndi zimene timalalika ngati zipani pena zimakhala zosiyana. Ndiye timafuna nitengerepo mwayi kuti miyambo ngati iyi izitha kutibweretsa pamodzi zipani za ndale, tizitha kusiya mwina nkhawa zathu ndi kusiyana maganizo kwina ndi kwina,
kuti tizipanga zinthu za dziko. Ndiye koma chachikulu mwambo ngati ukuyenera kuti utithandize kubweretsa amalawi onse pamodzi komanso mtendere. Inuyo monga a Center for Multi-Party Democracy ndinokhutira ndi kubwera kwa anthu azipani pa mwambo uno lero. Choyamba ngati ifeyo a Center for Multi-Party Democracy imirira zipani zonse. Ndiye kuti ngati CMD yabwera komanso anayelemekeza kukapereka ulemu pamanda, ndiye kuti zipani zonse zayimiriridwa. Komabe ndineneko pang'ono ngati mtsogoleri wa CMD kuti zikumatikhuza kuti mwina nthawi zina zimapezeka kuti mwina anthu ena akukonza zosiyana ndi gulu. Izi tinazionapo nthawi ina tikukumbukiranso anniversary ya malemu Vice President Saulos Chilima kuti mwina tinapanga zosiyana. Nditengerepo mwayi kuti akubanja atipempha kwa malemu Vice President kuti mwina mwezi wa mmawa apanganso mwambo okatsegula chiriza malo mwa zipani zonse. Ndimafuna ndipemphe kuti mwina titati tigwirane mkono tipange tonse zofunikira ngati amalawi. Koma ndithu ndithokoze taona akuluakulu a chipani cha Malawi Congress analipo mpano, akubanja analipo mpano. Kutsogolo kuno ndi chikhulupiriro kuti mwina ifeyo ngati a Center for Multi-Party Democracy tizitenga nawo mbali chifukwa ifeyo ndi ngodya ya zipani kuti tizitha kuonesesa kuti zipani zathu zonse mamembers athu onse alipo malo ngati ano. Koma tikuthokoza kwambiri kwa boma popanga mwambo umenewo. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene wotu anali a Center for Multi-Party Democracy kufotokoza kunena kuti iwo ndothokoza kwambiri zipani zonse zimene zabwera pamalo pano. Akunena kuti mwambo umenewu ndi mwambo umene ukuyenera kubweretsa pamodzi zipani zonse posatengera kuti awa ndi achipani chanji awo ndi achipani chanji, koma anthu onse akuyenera kuti abwere pamodzi ndithu kukambirana kunena kuti kusamalira dziko lathu monga amalawi pokumbukira amene anali mtsogoleri wakale wa dziko lino. Ndiye panobe ndikhalabe ndikucheza ndi anthu osiyanasiyana pamene tikudikirira kuti timvebe akubanja kuti mwambo umenewu auona bwanji. Ndiye apa kumbuyo kwangaku kuli kwaya ndithu imene kuyimba bwanji tingomverako pang'ono kwaya imeneyi tikudikirira akubanja kuti atiyankhule. Ndanena kuti vera tu umene monti imene zikuchitikira kuno ku Kamuzu Mausoleum pamene kwaya ikuti imbira ndithu kumbuyoku akwaya akuyimba kusonyeza kunena kusonyeza kusangalala kunena kuti mwambowu watheka ndithu leloli lachinayi pamene ndi tsiku la chuti kuno ku Malawi. Chaka ndi chaka ndithu mwambo umenewu umakhalako, ndipo pano ndikhale ndikucheza ndi amodzi akubanja kuti atifotokozere kuti mwambo umenewu auona bwanji, ndi cholinga chonena kuti athokoze amalawi komanso timve kuchokera kwa akubanja kuti kodi mwambo umenewu iwowa wa chaka chino waenda motani. Ndiye apa ndikhale ndi bambo Ken Kandodo amene ayimire akubanja. Ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Pano patu mwambo wonse kuoneka kuti wamalizika, timangofuna timve ngati akubanja kuti mawu ana kuzokhala otani. Mawu tanena kale kwakulu kuthokoza boma
family apanga organize mwambo wa chaka chino zapamwamba kwambiri za ulemu ndipo tsiku la lero olonzipo wa Kamuzu ndi osangalala mmene maonera zonse zimene zimachitika ulaliki wa mphamvu ophunzitsa anthu ndipo zabwino kwambiri. Ndife ngati banja tipita ndi chikondwerero. We are very happy ndi mmene zizayendera kwa basi. Munapempha Malawi wonse kuti azabwere kumwambo umene umwe unyinji ndinokhutira ndi zomwe zachitika lero. Ayi, kunabwera anthu ambiri ndithu. Awa ndi mapemphero sikuti kunali dansi kapena kuti mu stadium ayi, koma poti zinali za mapemphero anthu anabwera ambiri ndipo zizayenda bwino kwa basi za ulimi zija. Kupita chitsogolo Amalawi ayembekeze zotani za tsiku limeneli? Kupita chitsogolo tizisintha nkutheka kuti chaka chamawa titho zapaka mwina stadium kubwesa zosangalatsa zina kandi magule kandi chani ka even gospel music ndiye anthu adziwe kuti ifeyo cholinga chathu choti legacy ya Kamuzu isadzafe ya chifukwa munthu uja kunena zoona adakugwira ntchito yotamandika kwa basi dziko la Malawi. Ndathokoza kwambiri. Zikomo, thank you. Amenewo ndithu kuyimira akubanja Akeni Kandodo kutifotokozera kunena kuti akubanja ndothokoza ndi mmene mwambo umenewu wayendera lero. Akunena kuti iwo anangochiyelekeza koma leroli mmene zachitikira ndi okondwa. Athokoza kwambiri boma chifukwa chowagwira dzanja kuti mwambo umene utheke. Ndiye akambapo sapa kunena kuti mwina zaka zikubwerazo akhoza zapangira ku stadium kukhalanso zinthu zina zambiri zochitika. Eyetu ndi mmene momo mmene zayendera kuno ku Kamuzu Mausoleum. Ndiye mwanji apa ineyo ndisanzike chifukwa ndinabwera lija pano ndikale ndikuperekeni ku Blantyre ku nyumba youlutsira mawu. Tikatero tikumanenso ulendo wina. Dzina langa ndi Wezi Joy Gausi, mwakoma nonse.